Être enserré par les ténèbres peut se révéler éblouissant lorsqu'on éteint la lumière. Aveuglé, on avance à tâtons, à reculons, de côté, de travers. Puis finalement, à force de se cogner ici et là, on s'allonge par terre et on rêve. J'espère que vous avez des rêves. C'est merveilleux. Un jour, j'ai fait un rêve fabuleux. Il ne se réalisera jamais. Ce n'est pas bien grave. Allongé là, on rêve. C'est agréable. C'est beau. Puis on se réveille. Retour dans l'obscurité. Dommage. Peu importe. On avance à tâtons, à reculons, de côté, de travers. Puis à force de se heurter à des choses invisibles, on en a assez. Ça suffit. Alors, on crie de toutes nos forces. Ça ne sert à rien. Nous n'avons pas de voix. Les ténèbres nous les ont volées. Nous sommes fatigués. On s'allonge par terre et on rêve. Cette fois, tu fais un cauchemar. Tu remues dans tous les sens. Que c'est agaçant. Tu m'as réveillé d'un coup de pied dans le dos. Ça fait mal. Je ne sais pas ce qui me retient de te rendre l'appareil. Quelque chose le fait, c'est certain. Je sais, ton mauvais rêve est terminé. C'est pas trop tôt. Maintenant, tout redevient calme. Tu es calme. Je peux retourner rêver. Non, je n'en ai pas envie. J'ai envie de te laisser là. Je veux continuer d'avancer sans toi. J'irai sûrement plus vite si je n'avais pas à te relever à chaque fois que tu tombes. Ou pas. Tu ne seras pas là pour me ramasser si je tombe. Et quel exploit! Sans se voir, ni sans se parler, je sais que tu es là. Et tu sais que je suis là. Parfois dans mes rêves, j'entends ta voix. Elle est douce. Seulement une fois réveillé, je me rends compte que je l'ai oubliée. Tout comme j'ai oublié la couleur de tes yeux, la bonté dans ton sourire. Tu te réveilles, tu as l'air d'avoir bien rêvé malgré ton cauchemar. Tant mieux. Il faut y aller. Nous ne voulons pas rester plus longtemps ici. Ça n'en fait déjà que trop du temps ici. Combien? On ne sait. Ici, le jour et la nuit sont identiques. Ils se ressemblent tellement qu'ils n'existent plus. On ne sait plus ce qu'est le jour, ni même ce qu'est la nuit. Ils n'existent plus. On avance. J'ai mal au dos. C'est de ta faute. Non, c'est de la faute de ton mauvais rêve. Ce qui m'énerve, c'est que je ne peux pas te demander si tu vas bien. Toi non plus, d'ailleurs. Tu ne sais pas que j'ai mal au dos. Tu ne peux pas le savoir. Je ne peux de toute façon pas te le faire savoir. C'est frustrant. J'aimerais bien pouvoir te le dire quand ça va mal. Et j'aimerais bien que tu puisses me le dire aussi. Impossible. Tant pis. On peut au moins avancer.
Cet endroit n'a pas de fin. Je crois qu'on tourne en rond depuis le départ. Tu as mal à la jambe, ton pas est irrégulier. Tu sais que je le sais, je le sens. Tu es tombé. Depuis, tu boites un peu. C'est peut-être grave. Peut-être rêveras-tu bientôt pour toujours. Je ne l'espère pas. Je ne pourrai pas te laisser ici. Je ne pourrai pas continuer d'avancer sans toi. Je ne pourrai pas non plus te porter jusqu'à la sortie, ne sachant pas où elle se trouve. De plus, je suis bien trop faible pour cela. On ne peut faire plus qu'une seule chose, avancer. Si on veut trouver la sortie, on n'a pas le choix. On y va. Mais j'ai peur. Au plus je sens que tu souffres, au plus je crains d'avoir à t'abandonner là. Ça n'arrivera pas. Tu tombes à nouveau. Je frémis. Imaginant le pire, je fonds en larmes. Je suis roulé en boule par terre. Tu t'approches. Tu me serres contre toi. C'est doux. Tu as quelque chose dans la main. Je sens que tu joues avec. Je veux savoir ce que c'est. Mais ce n'est pas pour tout de suite. Il faut avancer. Je commence à me relever, mais tu me refais asseoir aussitôt. Tu ouvres la main. Je suis soulagé, émerveillé, libéré. Tu as trouvé un cristal. Il brille. Il éclaire ton visage. Qu'il est bon de revoir la couleur noisette de tes yeux et les boucles dans tes cheveux. J'avais tout oublié. Tu me souris. Je te souris. On se sourit. Ça fait du bien. Une autre lueur pointe un peu plus loin. Puis une autre. C'est splendide. Aveuglant. On doit fermer les yeux. Ça fait beaucoup d'un seul coup. Lorsqu'enfin on ouvre à nouveau les yeux, l'obscurité a disparu. Face à nous, les cristaux vont ondulant comme un ruisseau. Toute cette lumière devient pénible et douloureuse à regarder. On s'était habitué aux ténèbres. On avance. On suit les cristaux. Ça descend sinueusement. Ça y est, je la vois. Et tu la vois aussi, l'aurore. Les cristaux se sont déversés dans le ciel. Ils ont fini leur course. Nous aussi, assis face au soleil, on rêve.
On apprécie le silence après avoir claqué la porte. On fulmine, puis on sourit niaisement. On est tranquille. Tu ouvres la fenêtre pour laisser entrer l'air frais et pour que les mauvaises ondes aillent se perdre dans le vent. Dehors, il fait un peu froid et il pleut. Ça change. C'est bon. Tu me prends par la main. On va à la fenêtre. On a la même idée. Nous avions ce petit rituel avant de perdre nos voix. Il est assez simple, ce rituel. Il faut penser très fort à tout ce qui ne va pas. Ensuite, on souffle très, très, très fort pour que toutes les idées noires sortent de nos têtes. Il faut le faire quand il pleut. De cette façon, les mauvaises idées tombent au sol, entraînées par la pluie. Elles macèrent dans la boue. Et enfin, de ces mauvaises pensées, en germent toujours de meilleures. Ça soulage. Tu pleures. Tu regardes l'horizon comme si quelqu'un t'y attendait. J'aimerais savoir à qui tu penses. Je ne le saurai jamais. Je ne sais pas grand-chose de toi. Tu es quelqu'un d'assez énigmatique. Et tu n'as jamais vraiment voulu me parler de toi. C'est trop tard. Peut-être que c'est pour ça que tu pleures. Il y a peut-être des choses que tu aimerais me dire. Seulement, elles resteront à jamais silencieuses. Je pleure. Face à l'immensité, je pense à ce que je ne te dirai jamais. Je me souviens avoir oublié ta voix. Ça me déchire. J'ai honte de pleurer devant toi. Mince. Il faut recommencer, penser, puis souffler. Je suis content d'être là avec toi. Je retourne m'asseoir sur le lit. Tu es comme un tableau dans le cadre de la fenêtre. Il y a toi, le cadre, et les nuages qui, peu à peu, se dissipent. Je voudrais te photographier, mais je ne peux pas. Mon appareil est cassé. C'est toi qui l'as cassé, il y a longtemps, en voulant me montrer tes talents de jongle. C'était stupide. Tu étais ridicule. C'était mignon. Ça me manque. Ton rire me manque. Nos conversations me manquent. Et pourtant, tu n'as jamais été très loquace. C'est, je pense, ce qui les rendait si précieuses. Maintenant, je ne peux que te regarder et me souvenir. Mes rêves, maintenant, sont muets. Quand je rêve, c'est dans un silence sourd que nous évoluons. C'est reposant, mais triste, vide. Tu fermes la fenêtre. Tu as raison. Il fait un peu froid. Je frissonne. Tu t'es assis au piano. Tu en joues à merveille. Et tu avais l'habitude de chanter en jouant. Mais le piano est désaccordé. Dommage. Toi qui en jouais si bien, nous voilà à présent tous les deux assis en silence. Nous avons réussi à nous habituer au silence.
Parfois, il m'arrive d'imaginer un monde où il serait absent. Ça me donne des maux de tête. Alors, j'arrête. Je n'aime pas rêver sur le lit. Tu prends toute la place. Et quand tu as des mauvais rêves, tu gigotes. C'est ennuyant. Je ne peux rien y faire, et toi non plus. Il arrive que tu te réveilles en sursaut. Tu sues. Ta respiration est suffocante. Avant, je t'aurais sûrement raconté une histoire ou chanté une berceuse. Dorénavant, je ne peux que te regarder tendrement en glissant ma main dans tes cheveux. C'est suffisant. Tu rêves. Quand j'y pense, je ne comprends pas tes cauchemars. Je n'en ai pas. Je ne me souviens pas en avoir déjà fait. Tant mieux. Quand je vois ce que ça te fait, ça ne me donne pas envie d'en avoir. On est réveillé. On ne sait pas quelle heure il est. Nous ne voulons de toute façon pas le savoir. Nous ne voulons plus le savoir. Quelle chose merveilleusement perfide que le temps. Toujours on lui court après. Mais au final, c'est lui qui nous rattrape. C'est pour ça que nous avons décidé d'ignorer le temps. On ne peut pas courir après quelque chose qu'on ignore. De toute façon, nous avons déjà assez couru. C'est très agréable de ne plus courir. C'est reposant. Ça soulage. Tout ce qui compte, c'est que là, maintenant, dans le présent, tu es là. Je suis là aussi. Nous sommes deux. Nous sommes un. Libre.
et des rêves dont on ne se réveille jamais. Notre vie était à présent l'un d'eux. On ne sait pas quoi penser de ce rêve, cette vie. Il ne s'y passe plus grand-chose, d'autant plus que maintenant, tu rêves plus que moi. Je t'envie. Tu as dû trouver dans les rêves un refuge auquel je n'ai pas accès. Au moins, tu ne fais plus de cauchemars. Je peux enfin rêver tranquille dans le lit. Seulement mes rêves m'ennuient en ce moment. Ils sont vides, plus personne ne parle. Tout le monde se ressemble. Et moi, je suis perdu dans tout ça. Je ne me retrouve plus dans mes rêves. Heureusement, quand je me réveille, tu es là, paisible. Tu rêves encore. On a décidé d'accorder le piano. De cette façon, tu pourras jouer à nouveau. Je ne peux pas attendre davantage. Je veux t'écouter tout de suite. Ta musique viendra rompre notre silence habituel et lui apporter de la poésie. J'ai hâte. C'est inutile. Avoir hâte ne fera pas avancer les choses plus vite. Et puis, nous ne sommes pas de toute façon pressés. Je suis étonné de voir comme tu sembles te souvenir du ton de chaque note. Moi, j'ai oublié. Peut-être que parmi toutes ces notes, il y a aussi ma voix, quelque part dans ta tête. Ta mémoire est meilleure que la mienne. Ça y est, le piano est accordé. Tu as trouvé quelques partitions. Tu arrives encore à les lire. Je me demande comment tu fais. Moi, je n'ai jamais réussi à déchiffrer ce code. Je n'y vois que des points sur des lignes. Ça m'en donne des maux de tête. Tu avais essayé de m'apprendre à lire une partition, mais ça m'avait vite ennuyé. En même temps, tu n'es pas pédagogue. Tu perds patience assez vite. Le piano résonne à nouveau. Tu fais pleuvoir sous notre toit une infinité de notes aux saveurs multicolores. Je vois comme ça t'habite. Tes yeux sont fermés, tu rêves. Du moins, tu en as l'air. J'aimerais savoir où tu te trouves quand tu es au piano. Tu es ailleurs, tout autant que tu es ici. C'est beau. Je me laisse transporter. Il y a autour de nous une prairie verdoyante. L'air est doux. Nous sommes allongés dans l'herbe. On regarde les nuages. J'y vois des dragons. J'y vois des serpents à plumes. J'y vois des calamars géants. Tu as disparu. Tu n'es plus à côté de moi. Je ne te vois plus. Tu dois vouloir jouer à cache-cache. Tu as l'esprit joueur. Tu dois donc sûrement attendre que je te trouve. C'est amusant. Il y a une rivière un peu plus loin, avec un grand nombre de grottes autour. Tu dois être dans l'une d'elles. C'est là que je vais regarder en premier. J'espère au moins que tu n'es pas tombé à l'eau. Je ne sais pas nager. Je ne pourrai donc pas te repêcher. Non, tu n'es de toute façon pas assez débile pour tenter l'impossible. Tu ne te mettras pas en danger pour un simple cache-cache. J'ose l'espérer. J'entends les murmures de l'eau s'intensifier. C'est que je me rapproche. Je marche sur les galets.
Ils sont comme des claves se percutant aléatoirement, chaotiquement. C'est joli. Ces petites percussions s'accordent bien avec la voix de la rivière. Impromptu. On croirait assister à un concert. Quelques grenouilles suivent la cadence. Polyphonie. Tu es là, sur un rocher, en plein soleil. Il faut escalader un peu pour y accéder. Je suis impressionné. Toi qui d'ordinaire as le vertige. J'ignore comment tu as réussi à monter tout là-haut. J'ignore aussi si je vais pouvoir te rejoindre. Je vais au moins essayer. Il faut y aller prudemment. Une mauvaise chute et ma cheville pourrait y passer. D'autant plus que, comme tu as réussi, je ne veux pas perdre la face. La roche est humide et glissante. Ça ne facilite pas mon ascension. Mais si tu as pu le faire, alors moi aussi, je le peux. J'ai réussi. J'étais tellement absorbé par mes pensées que je ne m'en suis même pas rendu compte. Là-haut, tu me souris. Je te souris en retour. Avant de me rendre compte que les hauteurs du rocher étaient accessibles depuis l'autre côté au moyen d'une pente douce. Je comprends mieux le ton malicieux que ton sourire avait jusqu'ici. Tu te moques de moi, c'est bon enfant, rien de bien méchant. Nous décidons de lézarder un peu. La pierre chauffée par le soleil nous offre un confort maximal. Les quelques oiseaux qui chantent aux alentours sont eux aussi très agréables. Cet instant est agréable. J'espère ne jamais l'oublier. J'espère ne jamais t'oublier. Je savoure cet instant de toutes les cellules de mon corps. Il faut que nous nous mettions en route. Je cherche toujours quelque chose. Tu es là, à côté de moi, pourtant je te cherche, toi. Je ne sais pas où tu te trouves. Tu es là, à côté de moi. Je te cherche, toi. Moi. Moi. Nous. Tu m'aides. Nous te cherchons. Nous cherchons partout. Dans les buissons, dans les arbres, dans les grottes. Tu es là à côté de moi. J'ai compris ce qu'il se passe. C'est toi. Ce sont eux. C'est grâce à toi. Ce sont tes doigts sur le clavier. Ce sont elles, les notes. C'est moi. Je rêve.
Le vent dans les feuilles a une couleur invisible à l'œil nu, invisible tout court. Toi et moi, pourtant, nous pouvons la voir. C'est une couleur que l'œil humain ne connaît pas. Nous l'avons baptisée Cuse. Toi et moi aimons bien regarder Cuse. Elle est volage.
Elle va avec le vent, elle est le vent. Nous la regardons aller de bouleau en chêne, de chêne en saule, de saule en peuplier. Cuse est une couleur reposante. Elle est calme. Nous sommes à la fenêtre. Dehors, il fait nuit noire. La lune a couvert son visage d'un masque de ténèbres. Il y a du vent, c'est beau. Cuse scintille dans le noir. Elle nous laisse deviner les arbres sans que nous ne puissions les voir. Quand j'y pense, j'aimerais bien pouvoir attraper Cuse et la mettre dans une lampe. Mais c'est impossible. C'est beau l'extérieur. Après notre périple dans les ténèbres, nous avions beau être soulagés, nous avions peur de l'extérieur. Moi, plus que toi. Mais je ne voulais en aucun cas te le montrer. J'avais honte. Je me sentais stupide. Maintenant, c'est fini. Nous n'avons plus besoin d'avoir peur. Nous nous sommes réhabitués à la chaleur du soleil, à la splendeur de la lune. Aujourd'hui est une journée sans Cuse, une journée assez ordinaire en soi. Quoique non, je ne sais pas, je ne sais plus. À quoi ressemble une journée ordinaire ? Ce matin, je me suis réveillé en panique. J'étais incapable de me souvenir de mon rêve. Tout ce que je voyais n'était que du néant, l'absence, le rien. C'était terrible. L'espace d'un instant, j'ai cru être de retour dans les ténèbres. Puis tu as calmement pris ma main et l'as serrée fort contre ton cœur. Tendresse. Tu rêvais encore pourtant. Tu as senti que j'étais troublé. Tu regardes par la fenêtre ce qui ressemble à un oiseau. Je vois que la contemplation de cet animal au long bec te rend nostalgique. C'est un sentiment qui m'a longtemps été inconnu. À présent, je le comprends. Je l'ai ressenti de nombreuses fois. Je l'ai vécu de nombreuses fois. Il n'est pas facile à vivre et peut vite devenir douloureux. C'est pourquoi, comme toi, ce matin, je décide de prendre ta main et de la serrer fort contre mon cœur, dans l'espoir que ça te redonne le sourire. L'oiseau est parti, il a disparu dans les nuages, plus haut encore. Peut-être a-t-il rejoint les étoiles. Je n'ai jamais vraiment aimé les étoiles. On raconte qu'il est possible de voir leur lumière, même après leur mort. Je pense que c'est ce qui me déplaît chez elles. Avant, je rêvais de les atteindre. Seulement, j'ai réalisé que, si cette théorie était vraie, il était possible que l'étoile que je m'étais fixée comme objectif n'existe déjà plus. C'est frustrant. En fait, je trouve les étoiles perfides et superficielles. Elles sont trompeuses. Je sens que ta main se crispe. Alors, je la serre encore plus fort contre moi. Tu pleures et ça me rend triste.
Je ne peux rien te dire pour te réconforter. Je ne peux qu'être là. Alors je reste là. Cuse se lève doucement. On la voit dans les grands chênes d'en face. C'est joli. L'oiseau est revenu lui aussi, et avec des amis. Il chante, il danse, il vole. Ils sont comme toi, ils sont comme moi, ils sont comme Cuse, condamnés à être là, condamnés à être libres. Toi et moi n'existons plus. La chambre est vide, la chambre est seule, le piano est seul, le lit est froid. Nous avons rejoint Cuse. Nous sommes Cuse, invisible, luisant, immortel.